Nyob zoo ib tsoom phooj ywg qaib dib qaib qus los yog ho huam na. Hnub no kuv yuav coj nej los mus saib kuv cov qaib dib thiab kuv ib tug lau ho huam na. Cov qaib dib no nyob rau sab teb chaws Moos Cab na. Thov nej sawv daws los nrog kuv saib ua ke tau thiab seb nej ho puas pab kuv nyiam li cas thiab. Tus no yog kuv ib tug nyuam qaib kuv cais hauv tsev na tus no. Tus no kuv cais zoo kawg, tab sis mas zaj no tuag tas lawm tshuav tus no xwb. Thaum me kuv coj mus dib, thaum txog caij lub plaub hlis ntawd na kuv coj mus dib, nyuam qaib mos mos es kuv coj mus dib ces tuaj zoo toj siab na, kuv tus nyuam qaib no thiab qua zoo kawg, qua kwv tw kawg na. Mus dib tuaj saum liaj no kuv tseem xav ntshe pom liaj no ces pheej mus xam liaj no kuv tig los nrog tus qaib qus tuaj txog ntawm kuv pob tw na. Kuv muab phoom ces tuaj pom kuv ces ya os, tus no no kuv tsis laib tua na. Tus nyuam qaib no ib tug nyuam qaib uas kuv nyiam tshaj plaws thiab qua kwv tw pom kawg na, kuv tus nyuam qaib no peb ntxwj ib xwb os. Tab sis mas kuv ces cia li tuaj pom ces kuv cia li nyiam heev ces kuv muaj ntau tus thiab ces kuv cia li yuav aus ces kuv muab kuv tus no rau kuv yij os. Ces yog leej twg nyiam no los sau ntawv tuaj, muab txog nqi no kuv kam tso rau nej. Ua ntses dawb paug xwb zoo nkauj tiag tiag tus qaib no. Qaib qus nab ib na tus no. Lub caij nej dib qaib ces nqa mus pov zoo li qua qua lawm tus no. Zoo nkauj tas siab es lub caij no xaus tus no qua zoo kawg na, qua tsuag las xwb qua zoo kawg. Lub caij no tsis qua li ces tsis qua li tus no, tab sis zoo nkauj tiag tiag na tus qaib no. Ib no xwb ces tsuas zoo nkauj li kuv tus no lawm xwb os, tus no yog kuv ib tug tij laug tus na. Cais twb cais tau ob tug tub lawm tus no na. Qua tsuag las xwb na, qua tsis tshua nrov. Tus no me ntsis qus thiaj tsis tau laib coj mus dib li, tsuas cais rau tus me nyuam no na. Yog leej twg nyiam no tus qaib qus nab ib puas tag tus me nyuam ces tus no. Twb qua qua thiab na tus no na. Hais tias tom ntej no peb yuav laib saib seb ho dib puas tuaj li cas na. Tuaj sab Luam Paj Npas no na, yog li cov qaib txaij nrov nrov npe nyob rau sab pem na, kuv twb yuav los yog 750,000 na tus no. Kuv twb coj los dib tau peb tug lau qaib qus, coj mus dib tau ib tug raj, coj mus dib zaug no tsoj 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 tus qaib qus tuaj tsis tau txog, mam li sawv saib no tus npua teb los xauj xauj lawv tej no tsis tuag khiav tsis laib na. Tus no dib tuaj zoo kawg kiag tus no. Qaib tuaj seej seej xwb tus no. Tsis zoo heev na, qua phem leej twg hnov los yeej tias cov kuv yuav tus qaib txim no qua phem loj na, tab sis mas qaib lam qua phem xwb, dib tuaj zoo tuaj tsiaj loj tib si na. Kuv twb coj los cais tau cov me nyuam no, cais tau plaub tug no, ob tug laus ib tug poj, ib tug poj tawm tus lau qaib dib tau pib tuaj plaub. Cov me nyuam lub qaib no ko taw tuaj tuaj plaub txaij txaij na. Tus no yog kuv ib tug lau qaib dib dawb. Tus lau qaib dib dawb kuv twb yuav los kim tsawv os, ib xees xwb no tus no na, tab sis mas kuv tsis tau coj los dib dua li. Kuv niaj hnub mus hauj lwm ces phav xam ua thi thiab ho mus pab tsam rau qhov tsam thiab ces tsis pom mus dib li na. Tus no zoo nkauj tas siab, kaw li no, ob tug kwv tw me ntsis dub na, tus kwv tw liaj nws tsis zoo nkauj lawm xwb. Tus qaib dib no ib tug qaib zoo nkauj tshaj plaws na, tus qaib dib dawb no. Tsis tau coj mus dib dua li na. Qua nrov tsawv ho qua laus tsawv na, leej twg hnov qua yeej tias tuaj dib tuaj. Tus no yog kuv ib tug tij laug tus no, me nyuam qaib dib cais thaum lub plaub hlis ntawd. Tab sis tib poj no teb xyaum qua. Tus no yog kuv ib tug nyuam lauj qaib 1 xyoos thiab na. Qaib no kuv thov los xwb, thov los xwb. Qua zoo kawg na tus qaib no. Coj mus dib ces ua peb plaub suab xwb ces tawm plaws xwb na tus qaib no. Qua zoo tiag tiag. Kuv twb coj mus dib thawj tug ces qua muaj plaub suab xwb ces tawm plaws kuv tua, tab sis mas kuv muab ua sav lawm. Ces tom qab no rov qab coj mus dib ob zaug tuaj tas huv, tau laib ob tug lawm na. Qaib no ces qaib dib tuaj ceev tshaj plaws na kuv tus qaib no qua na. Qaib 1 xyoos lawm. Yog leej twg nyiam tsoom no los sau sau ntawv tuaj thiab es no na, mam li tham tus li seb puas haum li cas. Coob tus lawm thiab ces haj cais tau cov me thiab ces yog leej twg nyiam no kuv tso tib si na. Tus no yog ib tug lau qaib txaij yuav lub hoob npas los nrog kuv tus puag ta ua ntej kuv thaij tau rau peb saib los ua ke kiag na, tsis tswm los na tus no. Tab sis tus no plaub ob no, tus plaub no txaij dua kuv tus puag ta kuv tso nej saib lawm os. Tus no yuav los kis zog kuv tus na tus no. Tab sis mas thaum yuav los ces tus qaib qus qus ces xyoo no tsis laib dib pom khawv li na. Tus tij laug hais tias coj mus dib ob zaug xwb, tab sis mas tsis laib dib ze ces zoo nkaus kuv tsis tau laib tua li thiab no na tus no. Xyoo no txaij kawg los tus no, tus no qua zoo dua kuv tus tas na. Tus no ces yog tus lau qaib txaij ntawd tus me nyuam ntawd na, tus tub no tus no na. Twb coj los cais tau ob tug tub luaj no lawm. Qua ces kawg nkaus txiv na, tib txaij tsis tsawg thiab os ob tug no. Yog leej twg nyiam no los ho sau sau ntawv tuaj thiab kuv mam li mus nrog kuv tij laug tham seb nws ho puas kam tso li cas rau nej. No yog ib tug lau hom huam na, twb los tau 1 xyoos rau lawm, mus soo tas hav zoov, mus kaab pom, zov tau chaw pw mus kaab pom ces soo xwb na. Twb quaj quaj lawm ob tug hom huam no, zoo nkauj kawg. Yog leej twg nyiam tu tsiaj yam kuv thiab no ces ho pab kuv saib tiv tas, kov like kov share rau kuv thiab na.